Heyo, ketemu lagi Nutri. Semoga sehat dan semangat. Hari ini kita akan bahas soal batuk darah. Kalau kita mengalami batuk darah, dokter selalu memikirkan apakah ini TBC atau bukan TBC. Kenapa kita harus memikirkan TBC? Karena penyakit ini bisa sangat menular, sangat cepat menular. Banyak sekali terjadi di Indonesia. Dan satu lagi, TBC ini bisa menyebabkan kematian karena adanya kehancuran pada jaringan paru-paru. Sehingga kalau ada batuk darah, kita pikirkan ini TBC atau bukan. Gejala tambahan lain kalau misalnya batuk darah biasanya ada sesak, demam di malam hari, turun berat badan. Jadi itu kemungkinan lebih besar kalau itu TBC. Bisa juga kalau kita batuknya terlalu keras, terlalu memaksakan batuk itu, sehingga ada iritasi di belakang rongga mulut kita dan menghasilkan perdarahan. Kemudian yang berikut lagi bisa jadi karena ada trauma. Trauma itu bisa tertusuk, terpukul atau terjepit atau ada tergores mungkin dari makanan kita, bisa juga menyebabkan batuk darah. Kemudian lain lagi bisa juga ada infeksi, ada radang, ada yang membengkak sehingga dia rapuh sekali pembuluh darahnya sehingga terjadilah batuk darah itu. Tetapi tetap paling penting batuk darah selalu kita pikirkan apakah ini TBC atau bukan. Kalau ini TBC maka harus segera diobati karena pengobatannya membutuhkan waktu 6 bulan dan perlu evaluasi ulang berlanjut. Kemudian apa yang kita lakukan? Pertama, kita ke dokter, yang pasti ke dokter. Yang kedua, kita harus foto ronsen. Yang ketiga, kita harus melakukan pemeriksaan dahak untuk memastikan bahwa benar-benar kita bukan TBC. Oke? Saya rasa itu saja mengenai batuk darah. Saya rasa info ini sangat singkat tetapi sangat berguna untuk kita. Bagikan ke orang-orang yang membutuhkan info ini. Dan jangan lupa, tetap sehat, tetap semangat.